Njatini mwoba Maenenta etemba tebeke maene Abantu babinto Gokora tulegasi mpaka marayika legoro Agote Amigo tinyubukira Amangana beya mayana rongo ganinatera Yalinda abantu bamanye amangana mayango yoretie Ene babantu bande bariko ganitwakwana Omonda gakora mayana endogo kumimwatingerinze Ebuna bono Simba tumugaba no itero temie Korwasa etobisia Magano temie Ebuna bono chibara cheito omogaba no itoni yagasaine Mosomi abana chizukuru omogaba na narwe paseri Nanyagetario temie era mariogo tarikolema Manyagetario mendie sabesi yabeye rengia Emuamanya komorama ya omogaba no gasaine mbere moya Omogaba na simbere negasiare Bono wose amarayika achakire gucinga imeye town ya Bosongo wetera chira cha umugavana we county ya Kisii umuske Simba Arati bono nigo ariganirie umumenyi okisi county wekirana na kuba kirori ase amasabu yo kwarigania ebiragita ebiya bibira chikorosya chipara cyonsi echo kire ase county ya Kisii echimataneye chitariki 13 umutenyi ogatatu mwaka wetiri 2022 aria ase egeti kagusi stadium uchakira chinsa isatu chamambia ninchu obekirori ase amagenderero ye county ya Kisii inse yoburai waye Simba Arati TV yago ya Kisii Hot TV noya kare koletera umuyigo yiga eyemo ase eyemo